Toi dhaáre tíai ibáre, zettún tíai giyé de, kintu Mohammod Lokman ibár boiccí. Dui át boiccí. Giya, adá tiyá loi boiccí, diri diya. Tocót loi boiccí. Toi héndilla dhaáre tíai baade, amotta Lokma loiyóre, Lokma di baade, Lokma fai baade, ki boile boi faribó náki no faribó? Nomaz ki adai óibo náki no? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sár. Tair masalar khulasa óiye de, uggwá imam sáb búle dui rakát fori boá foitté de zagar mazé tíai giyé goi. Mukammal tíanor baade baáske lukma diyé radde tíanottún abar boiçé boi giyé goi. Toi bái bái buzíbolla saádde, toi imam sáb ibár ki hókum óibo, añára nomás foijjí de nomásor ki hókum? Toi añí onorár muúntun añár azizor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár azizor sualor juab. E masala yiánor mazé awalan ekkán añí mukaddama hásiyote masala yiánor matahate ekkán ciz añáráttu zana foribó umumi, becakle am. Yián óilde ze honó zagat hás goríyore mosídor mutowalli, zimmadar ókkol, ze decór mazé imam ókkolore, yáni tayin goré de, tonhá de de hókumote, yáni Saudi Arob, Emarat, Kuwait wagaira mazé imamor tonhá hókumote de. Zaga inor mazé oukáfor torfóttun imam thík goitté, ar ze zagar mazé mosíd komiti hókumote tonhá no de imam ólore, imam muazzinore, éçe mosíd komitiye tayin goré imam, éçe imam tayin goríbar somot córi imam honnúa boni faribó? Tamam ousaf imam ibár bútore asé né? Ín saiyóre imam tayin gorónnan beca beci zoruri, noóile Allah subhanahu wa taala kiyamotor din ze báiye nune onora rasta gáñçattún manúic ókkol dóri aní imam banor, muazzin banor, ibá añár talato bái, ibá añár hálato bái, ibá de asé añí, añár guccír fua, etolla imam, ibáttu imam ówa foribó. En hoiyóre torofdari goríyore, córi ahkamor mikká no sai, nizor moslaha, nizor zati moslahar mikká modde nozor gorí imam tayin gorér, imame nomazor ahkam ín no zane. Ziín ahkam nomazor bútore asé, arkanus sala, wajibatus sala, sunanus sala, hon ciz honok mazé nuksa óile ínore keéngorí tashih goríbo, ín zodi imame no zane de óile, endilla imam honikiya zodi hono zagat banaiyé de óile, ze motowalliye otoba mosíd komitiye banaiyé, Allaye de asé ítarattún ítarare muahaza goríbo, ítarattú juabdihi gora foribó kiyamotor din ei ínor. Endilla oukáfe zodi banaiyé de óile, oukáfottún, oukáfor mazé zetará mosulin asé, shuunul muwazzifin, Allah taala ítarare dóribo. Yián dhoóñr mosuliya. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uggwá sahih hadis. جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: متى الساعة يا رسول الله؟ قال: إذا ضيعت الأمانة. قال: وما هي؟ قال: إذا أسند الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. Añí mosala yián boyan gorí de kiyólla, mosala mazé zaibar agottún hotá yián boyan gorí de, ín beci muhim. Añára besife amma bekkúnottú zana foribó, ehón háli ehón Rohingya buli hotá nái. Ze hono koum, íba Bangladeci ók, Indiyar ók, Pakistani ók, Saudi ók, Emarati ók, Mosori ók, Sudani ók, ze hono musolmanottún, muominottún zorurot fore de ekkán ciz, añí umumi hotá hoidde, bekkúne faida faiban. Rosul sallallahu alaihi wasallam mosjidor mazé eddin boyan gorér, cáyed boyan íba kiyamot, yáni alamatus saa, kiyamotor mutaallaka boyan gorér, endilla buzá zar siyak sobake hadisor. Uggwá Arabi soltol sora de endilla gaottún aiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan gorér de eçe boiccé. Tóile ehón asnal muhadara boyan gorér de thaimot Rosul sallallahu alaihi wasallam ttu fusár loiyé Arabi íba, hóde kiyamot hoñtté óibo ya Rosulallah, mata saa, kiyamot hoñtté óibo? Rosul sallallahu alaihi wasallam e juab no de fouran. Sáhaba keram ókkole hóde zetará mojlisor mazé boicé eriya. Toi tará hóde, Rosul sallallahu alaihi wasallam e no fúne holla íba sual goijjé de ín. Ar baáz kiyá hóde fúinne ni, íbare juab donor kabel no de, tolla juab no de de. Ín ítara hoó hoi gorér. Mustamiin zetará asé, ítara boyan fúne de ítara ari, sáhaba keram ókkole. Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan hótom gorí baade hóde ki, añáttu sual goijjé de kiyamotor mutaallak íba honnúa? Arabi íba hóde ki, ana, ya Rosulallah. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam ki hoiyé, iza duyyiatil amana. Amanot zette héyanot óibo, amanot dai ói zaibo goi, amanotor héyanot óibo. Beitta hotát. Buzíba de ki kiyamotor alamot aiccé, hañsé aiccé, kiyamot hañsé aiccé. Te Arabir ekkán adot accíl de ki, zetún foijjonto buzí no fare, etún foijjonto mojlisottú no loribo. Lotki dóribo, zetún foijjonto no buze. Abar sual gorér Arabi, ma hiya ya Rasulallah, iza duyyiatil amana hoó de yián to hotá mujmal óiye, hotá yián buzá no za. Ki hoitó sar de tofsil gorí hoó. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam hoó de ki, iza ussidal amru ila gairi ahlihi fantaziris saa. Na ahalore ziyán, ziba ziyánor zoiggota no, ahal no, yíanor zimmadari don, yían óilde ki alamatus saa. Kiyamotor alamot. Te obadi ókkol, kiyamot ebbe hañsé aiccé ni? Ín bekkín alamatus saa, yáni. Kiyólla buli hoilé, imam sáb íbaye nomás forar de eçé, añí onor sualor juwabot aiccí aiya. Iya, onor sualor juwabot aiccí. Nomás forar de eçé imam sábe nomásor ahkam bekkín zodi no zane de óile, íba búle tíya giyé goi. Abar ítara lukma diyé de tolla íba abar louti agiyé goi boiçát. Ín bekkín imam sábor jahaloti. Imam sábe nomásor ahkam no zane de yíanor dolil. Zodi ahkam zainto, imam sábe tíya giyé de ettún abar louti eçé no aito. Mosala yíanor mazé honíkka ektelaf no goré. Imam ókkolor ektelaf to. Imam ókkole mosailor mazé ektelaf goijjé, kintu yíanor mazé honíkka ektelaf no goré de. Imam sáb búle zatte dui rakát foriyóre kaadaye awwal zibá asé, tashahhudul awwal íba búliyóre zodi honíkka no boiyóre tíya giyé de óile, tin rakátolla mukammal tíya giyé goi, íba abar boiçár mikká, yáni tashahhudul awwalor mikká abar louti no aibó. Íba imam ók, munfarid ók. Yían óilde ki mosala, yíanor mazé honíkka ektelaf no goré. Illa juzi honíkka ektelaf goillé, yían luwa no za hotá ín. Muftabi koul óilde ki, imam sáb abar louti no aibó tashahhudul awwalor mikká. Sabab, tashahhudul awwal óilde ki wajib. Foila zibá tashahhudul awwal asé, íbar mazé boiyon ar tashahhud foron, ín wajib. Wa ammal qiyam ziyán asé, yían óilde ki rukun. Hal alattún adana mikká aibó? Adanattún alar mikká zade. Nisottún uor mikká zade, uottún nisor mikká no aiyé. Tóile rukun beci ala no né? Aham beci no né wajibottún aró? Te tuñí zatte tíya giyé goi, tuñí rukunor mikká giyé goi tuñí. Abar wajibor mikká gele tuñí louti aibá. Yían óilde ki, yáni mosala yíanor mazé, yían jumhur muttafiq. Be ijmai ahli ilm. Zodi en dóile honíkka kaadaye awwal zibá asé, tashahhudul awwal, íba búliyóre zodi honíkka tíya giyé dóile íba munfarid ók, imam ók, abar loutiyóre no aibó, nomásore etmam gorí baade. Sair rakát nomás otóba mogoribor nomás, tin rakát nomás, nomásore etmam gorí baade sujida dibo, sajidatu suhu. Kiyólla íba wajib torok goijjé de. Tashahhudul awwal wajib. Nomazor mazé ekkán kaida asé de ki, rukun torok goille, ziyán torok goijje, yián iada gori dibo. Zodi mutaammid óile nomaz de báñgi zaibo goi, asól nomaz fora foribo. Zodi búlor sáte ói de óile eriya. Wajib torok goille, ibar uore sujud suhu. Suhu sujda dibo. Zodi sunnot torok goille óile, ibar uore elzam no, sujud suhu, min babil ihtiyat dile hono osubida nai. Yián óilde ki, masala yián beci zana foribo de sis. Tóile ehón, kaidaye ula, yani tashahhudul awwal, wajib. Te tuñí zette búle zette tuñí kene giyé goi? Tiya giyé goi. Tuñí abar loti no aiccó. Házaro tuáñre lukma dok goi. Ín imamor zimmadari, maham. E masala ín imamor korte zana foribo. Házaro lukma dok goi tuñí no aiba. Kiyá tuñí rukunor mazé giyé goi ehón? Kiyam iba rukun. Kaida tashahhudul awwal wajib. Tuñí wajib torok goijjó de búlor sáte hono osubida nai. Tuñí suhu sujda diba ahérottún. Hono harac nai, nomaz sóiyi zaibo goi. Tuñí abar lota ki laile? Tóile ehón onor hókumor mazé zai. Bóbiccát imam sáb lukma donor dara tiyattún yani loti aigiyé goi tashahhudor mazé. En zodi boddo óile, incállah, suhu sujda dile, incállah, nomaz sóiyi ói zaibo goi. Suhu sujda lazem manúic iballa. Kiyólla? Iba búlor sáte goijjé de tolla. Endilla rukunottún wajibor mikká loti aiccé de búlor sáte. Nisiyanan. Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sahih hadis, "رفع عن أمتي الخطأ والنسيان." Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde ki, añár ummotor bútore honikka zodi búlor sáte no zaniyóre hono ham goijjé de óile, yián maf. Zodi en ódde óile, iba imam sáb iba tiyattún boidar mikká abar aigiyé de kiyólla no zane de tolla. Otoba tuñí iba masala no zane, otoba búlor sáte aiccé. Allah ye de asé maf gorí di félaibo. Zodió ba iba suhu sujda diya forer, zodi no de de óile uddá, iba jehalatan goijjé de hotá buzá zaibo, nomaz sóiyi ói zaibo incállah. Jehalatan, yani nisiyan, honikka zodi wajib torok goille uddá, nomaz sóiyi ói zaibo goi. Kiyólla yián búlor sáte goijjé de iba ye. Zani fúni hono goijjé de no. Zodi zani fúni zodi goijjé de óile, iballa bóli hótornak, yián nomaz abar ta fori diya foribo. Kiyólla iba wajib torok goijjé de tolla. Zodi issá gorí goijjé de óile. Endilla zodi rukun yián zodi issá gorí goijjé de óile rukun. Honikka rukun torok goijjé issá gorí, nomaz sá gorí hótom ói zaibo goi. Kéyal goijjó né ki? Te honikka zodi búlor sáte, yá to zani fúni wajib torok goijjé, ibar uore wajib sujud suhu. Zodi no de de óile, yián de asé, sujud suhu zodi no de de óile gunágar. Nomazor abar loutai diya foribo min babil ihtiyat. Zodi búlor sáte goijjé de óile, wala bas, incállah. Nomaz sóiyi ói zaibo biiznillahi taala. Añí acá gorír, e horokat yián búlor sáte óiye, iba masala no zane de tolla endilla óiye de. Ziyánor dara Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde ki, "رفع عن أمتي الخطأ والنسيان", incállah, yani, nomaz sóiyi ói zaibo goi. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab óiye. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kompani ókkolor mazé fuainde ham gorér. Kompani ókkolor mazé CN hoó, ML hoó, baade GNT hoó, Cenattú mal aiyé de ín uwá góre góre foóñsa diri. Toi ínor payment, bazu payment górolaye mal dile mottor payment gorí de. Bazu maincé unró giyar mazé gorí payment gorí de, jeházor mazé, bazu maincé cash foicá de. Toi cash foicá de de ín, mondub hoó de ín, eriya delivery man asé de íne. Toi íne kengóre cash de de íne, ítarar name bankor mazé dhále goi. Ítarattú ódde hísab asé, ítarattú ódde uçé bankor mazé hísab asé, card asé, ítarar name dhále goi. Dháliyoré abbar ítara kengóre, ítarar hísabottú cash box bóle cash box, cash box oruntú ken ken hodáni, almuhim ítarar hísabottú ó kumpanire payment goré. Kumpanire zatte payment goré, toi bankottú bóle ítara házaror mazé 10-12 thiañ dóre fa. Ére dinor mazé 5-6 házar, 8 házar, 10 házar endilla dó ham ówa. Toóu tu foicá nele di din, zibá delivery asé, giya mondub asé. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان, tamam muazzaz membaran wa samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sár. Tair masalar khulasa óiye de, ehón bazu elakar mazé, bazu decor mazé, netor maiddome kissú soru saman, hajat lage de endilla, mobail asé, elektronik asé, oinno oinno hosuwar asé. Netor maiddome cis ín tolob gore. Endilla mondub ókkol marketor mazé netor maiddome besa kina gore. Toi kissú bái ende netor maiddome mal samana tolob de. Tolob de de ere hodún maincé direct ekkubare benkor maiddome tiya foóñsai de. Ar hodún maincé endal estelam tiya de. Saman foóñsai dile tiya de. Tóile ze murasel ziba asé, murasel. Murasele tiya diyóre toslim goriyóre saman estelam gore mushtariye. E murasele keén gore? Ite benkor maiddome tiya unore se ziba sahebe hok ziba asé, ibare benkor maiddome tiya de de ere uggwá faida gore, benke uggwá itare faida de. E faida iba italla jaiz óibo né? Añí onorar muúntun ar bái sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Ar báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé awalan añárattú hodún mukaddamat zana foribó, tamhidi bhumika hoó de eriya Banglar mazé zana foribó. Yáni ze honó cis besa kinar maiddome zodi cói yián zodi mojhul ói de óile, besa kina yián, yáni mojhul, tiya hoóñtte dibo, keéngori dibo, ar mubi zin asé ze cis kinné ín hotúnot dibo de, keéngori dibo de, endilla akdor mazé zodi hodún cis mojhul óile, ei ínor dara zodi mufdi ilan niza, hoijjar torof zodi foóñsi zagói de óile, e surotor mazé endilla besa kina jaiz nái. E mukaddama hásí de cis ín añárattú buzá foribó. Ar lenden goríbar cót one tiya di tiya kinor, masalan, ede ziyada nuks, ibar reba mazé zaibói. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, أحل الله البيع وحرم الربا. Ar uggwá ayator mazé Allah subhanahu wa ta'ala formar, ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Batel torika loiyóre no hon. Yáni one riyal tiya ezonore 1000 tiya udár diyo. Tuñí tare hoiyó de ki, ite zodi mane 1000 tiya diba, dite hafta baade mone goró onore, yáni tiya iba wapes di felir. Dain, yáni koros iba uzi felir de eriya. E surotor mazé tuñí zodi tattún aró 500 tiya bec lod dóri, e surotor mazé ki ói zaibói? Cis iba ricwotor mazé camil ói zaibói. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar de ki, لعن الله الراشي والمرتشي. العياذ بالله. Tóile ziba tiya benkor maiddome tiya barer, masalan dóro, endilla oinno oinno torikaye tiya barer. Asol tiya ziba asé, ibar mazé ziyada nuksan on, ibar ebar mazé zabogói. Etolla ya ehón maincé ziba netor maiddome ze cisín kiner maincé, tóile ehón bai mushtari honnúa, ite de murasela no fokot, bai mushtari honnúa, yián óilde ki main akdo, añárattú yián mazé nozor gorá foribó. Ziba baiye mushtari loi uggwá ettefak goijjé de ki, masalan, 100 gram ud, ud khashabi, khashab. Yáni zin ud asé, gas, ud gasiriya. 100 gram 50 tiya, 50 riyal masalan. Thík asé, to hoñtte dibi? óde añí boridor maiddome foóñsai diyum, yaáni murasalor maiddome foóñsai diyum. Toi thík asé, añí tiañ endor estelam diyum de 50 tiañ. Hodún tule 50, 5 tiañ diya foribo, kiyólla muraselor 5 tiañ eçé. Muraselor rusum ziba asé, íba 5 tiañ diya foribo, yaáni 55 tiañ diya foribo. Tuñí zodi ehón tiañ íba zodi benkor maiddome foóñsai dódde óile, ó muraselor tiañ íba diya no foribo ar. Endilla hoiyóre uggúa tará cukti goré. Hákikotor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, "المسلمون على شروطهم." Besa kinar mazé zodi, yaáni, hono curut zin asé, ítara, yaáni, bai edde mushtarir dormiyanor mazé zin ettefak óiye, hasbul ettefak, sisin baiye tiañ, mubi zin asé, zin ze sisin kinnire ín estelam goron, ba salamat, dukabazi sára, mushtari hoidde, mushtariye sisin fon, baiye tiañgun fon. Ítara ettefak zendilla yendilla. Ére zodi hono mojhul ódde óile, ínor dara zodi hono hefa, hono sis raikké, ínor dara zodi neza hoijjar mazé zadde óile, e surotor mazé jaiz no óibo. Kintu endilla curut diye, ze curuttin coran jaiz, coriyote mana no gore. Tóile íte hoiyé de ki 50 gram ba 100 gram aud, 50 tiañ diya foribo. Íte hoódde thík asé, añí endor estelam tiañ diyum de, tóile 5 tiañ aró bec diya foribo, muraselor tiañ. Halas, ettefak óiye giya. Yián coriyote hono mana goijjé né? Endilla akdo goron yián coriyote mana goijjé né? Hoto no goré de. Toi no goille kiyólla íte tiañ diyóre aud kiner de. Tiañ di tiañ hono no kiner. Tiañ di zodi tiañ kintu sual foida óito de. Reba, ricwot. Yá tiañ di hócob kiner de, oinno cis. Tóibe ala hasbil ettefak yajuz coran. Tóibe emotta íte sisin di feçar. Hoto dinor mazé di feçaibo? Hoçé di feçaibo? Ítar unwan, address tolob goijjé, address hísabe, telifon nombor hísabe, location hísabe, tiañ ín muraselor maiddome zette diye, 55 tiañ ítin diye, sisin estelam goijjé. Emotta murasel zetará asé, zetarár maiddome tiañ ín sis di feçaiye, hone baiye, ítarar dormiyanor mazé uggwá ettefak, tiañ hodún baiyere diya foribo. Añáre dibálla ettefak goijjí, 55 tiañ. Ehón baiye loiyóre ze murasel ziba asé, íbar loi ettefak. Ere córik ókkol asé, mustakil, SMS córik asé, oinno oinno córik asé, buijjó né hotá, Nun córik asé, masalan. Ítara baiye loi de ítarar loi tansik asé. Ítarare hodún tiañ dibo de, hodún ítarar loi elawus dibo de. Tuñí añí tiañ, añár saman nize tuáñra besi dódde óile, sisin zodi, mane hodún tiañ tuñí mane besaiyóre dór, hodún tiañ de asé, tuáñr marfote de asé, añáttu besa óiye, íbar uggwá elawus de, commission. Ítara ettefaka. Masalan, añí bai mushtarir dormiyanor mazé ettefak óiye de 55 tiañ. 55 riyal. Ehón abar tiañ ín ere giya mushtarir hañsé, giya sisin mushtarir hañsé foóñsai donor baade íbattún 55 tiañ loiyé. Loi baade zaiyóre murasele benkor maiddome tiañ ún ala hasbil ettefak bair loiyóre foóñsai dite, ére zodi benke zodi ítare tiañ dedde óile murasele, uggwá tiañ hamar dóile ére bútoijja, benkor maiddome. E surotor mazé yián benk uddá ítar loiyóre akdo. Honno murasel loiyóre giya loiyóre akdo. Bair zodi tiañ ítara ettefak goijjé de yá, tura zodi tiañ hom de de óile, e surotor mazé zaiyóre ítara mabainor mazé mamala yián dóra zaibo. Bai ar murasel. Ehón ítar zimmattún háli ói giyé goi. Mushtarir zimmattún. Mushtari hasbul ettefak tiañ di félaiye. Emotta zaiyóre murasel uddá bair dormiyanor mazé uggwá ettefak asé ére. Tiañ ar hodún diya foribó endilla. Kissú ére akdo duwá óiye yá. Abar murasilin benkor maiddome thiañ ún dedde de, benk uggúa itará faida der. Tóile benk ibáre hawafez buli hoó. Córiyotor mazé hawafez zibá asé ibá jaiz. Mani tar ze ekkán bebesa asé, tijara asé, sifari asé, yíanor besa kinalla buli ore, honikiyare gift don, hadiya don, yani nizor sifari ziyán asé, yíanor elanolla, diayalla, endilla tendilla zodi benke zodi ibáre endilla uggúa allowance de de óile, commission de de óile, yían jaiz kiyá no óito? Kiyólla ítara ettefak yían. Benk uddá murasilor maiddome, yá duwa tinnúa akd óiye. Uggúa akd óiye de ki, bai mushtarir dormiyanot, mushtari zette hasbul ettefak murasilore di félaiye, emmatta murasil u córika loiyóre ki, tansik, zibá kumpani asé, e kumpanir loi bair loi uggúa tansik. Ei hísafe zodi baire zodi zendilla ettefak endilla zodi thiañ ún di félaiye de óile, ei surotor mazé murasile benkor maiddome ze thiañ ibá zodi hamar de óile uggúa, mani, zedún thiañ hamar murasile zodi háte háte dito buli ore, ei surotor mazé thiañ ibá no faito, benkor maiddome dedde thiañ ibá far. Tóile ibá dedde hone benke, emmatta murasil uddá benkor maiddome uggúa ettefak. Akd. Te benke ibá iye dedde kiyólla, itarar fawaidolla, itarar faidalla, itarar bebesalla buli ore. Itarar bebesar deaya asé, ba itarar dase bec zodi thiañ benkor mazé golle dóre tarar faida asé, ene tene tara uggúa hawafez de. Te hawafez ibá córan jaiz. Acá gorí eddur foijjonto hono sualor juwab óiye de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.